Guys, rimchaksoa sakantikon skanggipa Pretty Momini vlog-ona pilsatai. Demna ripengrang, da·alde angade me·kon chet inggipa bijakko waknakenga. Chingni barion donga. Dike mingna toa bilongen jo·kraperang cha·ode, do·chirangming cha·ode, na·songna mesokatgen. Nichimbone ripengrang. Ripengrang, ian me·kon chet, nibo. Songadamo dongode fresh, fresh cha·na man·a, ia ripengrang nibo. Bijakrangde songadamode bilongen bang·a. Jerangan buringni bijakko cha·na namnikachim ripengrang, ia kai nibo. Anga iako da·o aluming jo·krapgen. Mitamde me·kon chet ong·ja, inde me·kon chet dakgipa bimang dongamo mingsa, indiba iade ja·liksa bilongen. Indiba iade me·kon chetrangan, iade. Toa ripengrang, me·kon chetrangko, green vegetable-rangko cha·na man·ode, be·en bimangnaba nambatamo. Ia kai ripengrang, ia kai ripengrang ian, nibo ripengrang kai. Me·kon chet ong·ode ian nike ba·bu jeng jeng dakaro, ian nike. Imna ripengrang pringo, an·tang duty-chi re·na skang ia do·orangnaba ale donaijok, aiao do·ki ki·ikon galna amchakpilja, do·o bang·oba. Me·kon chetko angade skulchi ra·na jo·enga. Rasong jal·ik ong·emina. Jo·krapo mangba tuaia. Ian angni mi aro bijak ready ong·jok ripengrang. Salo kri biano chakatemna aratjaode mi bijakrangko song·erang ra·na nangamo. Nasa gastric-rangba komigen. Ao taringjok, tariemna skulchi re·gnok, emna sombal, mobal, budbalde heavy duty ong·a. Emna da·o on·titi rest ka·emna, mi cha·emna re·gnok. Plesli balenga. Ao ka·srokpilaini balanan dak ples lengjok. Ia. Anga iako den·ja. Ianoba ia pulna bilongen ka·paka, angade pulna bilongen ka·sara, unigimin angade den·gija degen donaia da·ora. Dakpile balengjokai. Scooty-o petrol dongjajok ripengrang, dike mingna skul china skang gape mingna chipe mingna ra·chengaha. Dike mingna chonchongipa bi·sarang, chonchongipa class-ni paltangtang ma·atangtang donggija mi cha·tokenga da·nang. Ia nibo. Mitamde name ku·sikonan du·nan changkuja. Uarangni giminan ma·giparangba bilongen ka·paka. An·tangtangni changa gita cha·tokenga. Ia nibo bi·sarangnan ka·sachake nika. Suji. What is this? Suji, suji. Very good. Maggi, chow. Ia bi·sarangni do·gepsanaba ga·subeaha da·nang. Ia jera class 2-rangni do·gepsana. Iri nampaljok. Degimna ripengrang, skulba jokjok, demna bi·sarangba mitamrangde re·angtokaha. Ia mitamrang gariko, skul gariko sengsoenga, re·batokkuja. Degimna angaba nokchi re·gnok, da·alde heavy duty ong·ani gimin bilongen neng·jok. Demna ripengrang ia ice cream cha·enga angade. Jerangan momo cha·na sikachim, chow cha·na sikachim, momo soup ringna sikachim, ripengrang ia dokano man·gen. Ian Daraparani agana ia biapkon. Gimikkon man·a ianon cha·nade. Momo cha·dakenga ripengrang. Okkren man·chakjaha, salgimik duty ka·anigimin. Chutney donggenba. Madamde momo cha·engan. Okay. Chutney. Dikemna ia half momoko only 20 rupees ripengrang. Cha·na sikgiparangde re·baibojok ia dokanona. Tuare tua daka.